Halo teman-teman, balik lagi sama saya Isyan Sorry. Nah, kali ini kita mau ngomongin satu buah peripheral yang mungkin agak menarik perhatian kita. Jadi selama ini kita lagi lihat-lihat apa nih middle budget mechanical keyboard yang lagi banyak di pasaran. Yang kita tahu kan ada Red Dragon, ada Vortex, terus ada si Techwear, Funtech gitu. Nah, ini kita sekarang kedatangan satu buah keyboard dari Vortex series. Nah, ini Vortex series. Ini juga sebenarnya Vortex tuh banyak banget ya. Dia punya keyboard, ada yang VX10 Pro, ada VX5 dan lain-lain. Nah, cuman kita mau nyobain yang VX8 mechanical keyboard gitu. Ini 75%. Terus switchnya ada 3 yang bisa kalian pilih, ada red, ada blue, ada brown. Switchnya Otemu. Nah, ini simple banget, namanya budget ya, maksudnya medium budget. Ini suka sih, maksudnya kita nggak usah ngeluarin biaya buat packaging yang sebenarnya nggak terlalu manfaat. Cuman ini udah informatif, terus fungsional juga. Nah, ini di sini spesifikasinya dibilang 84 key wire backlit mechanical gaming keyboard. Terus ini modelnya VX8, dimensinya 31,8 cm, 12,8 cm, dan tingginya 2,6 cm. Dengan berat 0,64 kg. Terus panjang kabelnya 150 cm, keycap materialnya PBT. Terus ini supportnya juga buat Windows dari 2000, XP, 7, 8, 10, sama macOS. Ini udah Type-C katanya. Nah, untuk colornya juga ini ada tiga opsi, kalian bisa pilih honey milk. Ini kebetulan yang kita beli itu honey milk, ada matcha, ada shimmer. Nah, ini switchnya juga yang tadi kita sebutin, ada blue, red, dan brown. Itu bisa kalian pilih. Lucu-lucu sih warnanya kalau teman-teman lihat. Sebenarnya kalau mungkin saya sebenarnya agak tertarik sama si yang warna brown ya. Kawaii. Ini bukan yang brown, apa ya namanya ya? Yang matcha kali ya. Itu matcha keren banget sih warnanya. Macaci. Nah, oke, nah kita lihat unboxing. Ini dapat apa aja dalamnya. Oke, yang pertama kayak biasa pada umumnya ada user manual buat kalian mau belajar komen-komen dari keyboardnya. Semua dari sini. Ada like mode-nya juga, ada macro recording, ada like recording. Banyak lah, terangannya hampir sama kayak tadi di belakang. Terus sudah pasti kita dapat si keyboardnya. Ini simple banget, packagingnya juga cuma diplastikin aja, cukup lah. Ini packagingnya satu keyboardnya, cakep sih, cakep, ganteng banget. Terus ini ada apa lagi? Nah, 3 buah biji nih. Nah, ini switch spoolernya. Ini keycap spoolernya udah dapat, terus sama braid kabelnya ini Type-C. Ini 150 cm ya tadi ya. Udah bagus sih, kualitasnya lumayan lah. Oke, lanjut kita bahas nih si feels dari si keyboardnya. Sebenarnya ini keyboardnya juga sebenarnya bisa kalian otak-atik. Ini dari si frame-nya bisa rubah-rubah. Kalian bisa customize keycapnya juga. Dengan beli keycaps aftermarket banyak, kalau misalkan ya bisa customize lah. Ini suaranya juga enak. Nah, ini cuma 75 tipe 75 ya, 75%. Dengan feelsnya juga kayaknya enak. Dengan ini brown ya tadi ya, brown switch yang ini. Sebenarnya saya biasa pakai yang si Keychron tuh, warna yang red switch. Ini lebih soft lagi, lebih soft. Itu tadi udah si switch ya. Nah, ini juga sebenarnya si kabel manajemennya juga lumayan bagus lah. Ketika kita masukin si cordnya, itu kalian bisa mau lurus langsung bisa, atau misalkan kalian mau dipinggirin kalau misalkan PC kalian di sebelah gitu ya. Jadi kelihatan rapih gitu. Karena ini belum support Bluetooth, jadi pasti pakai kabel. Cuma kalian bisa disesuaikan nih posisi kabel kalian mau ke arah mana di DeX-nya. Jadi buat kalian yang mau clean setup bisa banget nih, ganteng nih. Terus nih lampu, kalian jadi bisa download softwarenya si Vortex itu, vortexseries.net. Teman-teman di situ bisa download sesuai softwarenya, sesuai produk yang teman-teman beli. Cuman buat si VX8 ini ada nih. Nah, ini kalian bisa custom si makronya.
terus komennya misalkan kayak disable shift tab, disable alt tab itu juga bisa. Terus soft keyboardnya, layoutnya juga bisa kalian customize. Nah ini buat warna nih, teman-teman bisa lihat juga. Untuk lampunya itu ada 15 mode lightningnya yang bisa kalian pilih. Jadi kalau misalkan ini ada kayak contohnya ada static, ada bright, ada wave. Nah kalau misalkan ini kayak gini nih, ini kalian bisa lihat aja kemungkinan bakal kayak gimana nyalanya dari aplikasi ini. Terus warnanya kalian mau pilih warna aja. Nah contohnya ini sih. Nah ini bisa kalian ganti juga nih, mau satu warna, mau berapa warna. Ini warnanya juga meriah teman-teman, lihat nih. Tuh, gila. Ini kayak masuk room istana boneka nih warnanya. Ya itu paling dari softwarenya udah nggak ada udah nggak ada. Maksudnya fiturnya cuma itu aja dari si softwarenya. Buat RGB-nya makro juga bisa disesuaiin lah. Zaman sekarang emang masih pakai makro buat apa sih? Wow. Terus, nah ini suaranya mungkin teman-teman bisa dengerin nih perbandingannya. Nah untuk si brown switch-nya Otemu, ini suaranya kayak gini. Ya kalau si Keychron itu Gateron red switch, ini bunyinya kayak gini. Red switch, sama ini juga Gateron ya, si HyperX ya. Ini Cherry blue switch. Nah ini renyah. Ini lebih tetangga itu. Ini lebih kacing-kacing gitu. Ini kalau buat nambah adrenalin kalau main game nih. Nah dengan harga 650.000 menurut gue ini udah oke banget. Dan kalian buat yang mau customize, mungkin kayak yang biasa orang-orang tuh masih Red Dragon kan akhirnya di customize terus. Nah ini juga mungkin bisa jadi basicnya buat kalian customize. Cuman ya buat kalau kalian yang suka-suka lah ganti-ganti keycaps, terus ganti frame-nya mau kalian customize apa, ini udah oke banget. Oke, nah ini perbandingannya nih buat tinggi ya Keychron ini sama si Vortex FX8. Ini hampir sama sebenarnya tingginya, cuman tapi lebih berat si VX malah. Ya VX lebih berat. Tapi nyaman sih, nyaman buat gini. Cuman kalau misalkan pakai si Keychron, gue biasanya pakai arm rest lagi, soalnya agak naik gitu. Ini enak banget. Jadi bawahnya dia lebih tinggi si Keychron, sini lebih ke bawah. Cuman di bagian atasnya sama. Ya. Mungkin gitu aja. Dan menurut gua buat harga yang 650 ribuan ini worth it banget, perlu kalian coba. Bandingin kalian sama si Techwear dan lain-lain. Cuman ini soalnya dari tampilan kalian nggak perlu beli lagi keycaps, keuntungannya itu udah lucu. Dari 3 pilihan warna yang ada, kalian udah dapat pilihan warna-warna yang menurut gua bisa mencolok di desktop kalian gitu dengan kualitas yang oke banget. Gitu aja mungkin buat si VX 8 ini ya. Dan kalau misalkan kalian suka dengan videonya, jangan lupa like videonya, subscribe juga channel kita. Dan kalau misalkan ada informasi yang menurut kalian kurang atau misalkan kalian mau tanyakan, boleh komen di bawah aja. Dan jangan lupa follow juga Instagram dan sosial media kita, itu ada di afterwave.tech sama afterwave.shop. Dan kalau misalkan kalian mau cari barang-barang, ini kemungkinan juga mungkin nanti bisa kita jual juga, itu ada di Tokopedia kita di afterwave.shop. Oke, gitu aja. Makasih. Bye-bye.